สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Nawˬ hk'aˬ ma cheuˬ leh hk'aˬ ma cuˇ caˇ htawˇ, G'uiˬsha maˇ yeˇ laˇ ve k'o, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw bon maˇ g'a taˍ mehˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw nawˬ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hpawehˇ kaꞈ maˇ poˬ. G'uiˬsha tcuh ve kaꞈ htaˇ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma k'awꞈ shaˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ la k'o, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw bon maˇ g'a taˍ mehˍ. Hk'aˬ ma g'awˬ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ka tiˉ ve nawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ te biˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh, a ciˉ hto feu laˇ sheˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ geh awˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve, aˉ nyi teˇ nyi laˬ, aˉ meh aˉ teˇ haˉ laˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi laˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ laˬ ve maˇ puiˉ heˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha maˇ yeˇ laˇ ve k'o, bon kanˉ te ve awˬ hk'aw bon maˇ g'a taˍ mehˍ. Hk'aˬ ma g'awˬ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ka tiˉ ve nawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ te biˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ka tiˉ ve nawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ te biˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˍ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, shehˆ shehˆ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ awˬ. Leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ngaˬ ngaˬ ha ha ha, bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ choꞈ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve. Peuˬ laˇ htaˇ k'o Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve, saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ laˬ tuˬ le ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na ve le. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ puiˇ tuˬ le ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ maˇ laˬ k'o maˇ laˬ le, g'a k'awꞈ la k'oˆ e laˬ puiˉ jaˇ ve. A loˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ le. Laiˉ kaꞈ, ceˇ haiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ mehˍ, haw shawˉ hpawˇ law k'o nyiˇ nyi nyiˇ haˉ gaˬ-oˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ puiˇ tuˬ le k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ na laˇ ve le. Eˬ, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. A loˬ, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ g'a k'awꞈ laˬ k'o laˬ puiˉ jaˇ le. Maˇ laˬ k'o maˇ laˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e le taˍ yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a law a ve teˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ le. Yaˇ ca g'awˬ hk'awꞈ e ve ceˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ mehˍ. Teˇ hkui eˬ law daꞈ shaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve duiˉ duiˉ yoˬ le maˇ puiˇ mawˬ. Cehꞈ cehꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ puiˇ mawˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˇ mawˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ leh, maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le hpu taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui hpaw haꞈ yuˬ a sheˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui hpaw haꞈ yuˬ a sheˍ le sawˉ teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ k'o ngaˬ feu piˇ tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ ceuˬ caꞈ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ law k'o bon yehˬ hk'aw hpu taˇ shaw a leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ chehˇ ve mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a hpaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ piˇ a k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ suhˉ suhˉ nyi teˇ nyi hpu taˇ shaw leh, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw ceuˇ caꞈ awˬ hk'aw jeˬ daꞈ a shaˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi feu laˇ k'o nyiˇ nyi law k'o le, ngaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ shaw hpoˆ leh le maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ leh hpaw to chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo feu piˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Eˬ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la chehˇ ve mehˍ le laiˉ g'aˇ. taˇ laˇ k'oˆ leh hpu maˇ gaˬ la heˆ ve kaꞈ cawˬ le. Ha pa hpfuhˇ maˇ tawˆ heˆ ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o suhˉ nyi bon yehˬ hk'aw hpu taˇ shaw leh piˇ laˇ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ le. Ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e k'o lawˇ a heˆ ve naˉ le. Suhˉ te suhˉ suhˉ peuˬ nyi htaˇ leh ngaˬ feu piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Suhˉ peuˬ nyi nyi htaˇ le hk'e k'o chi teˇ hkui hpu hk'a cawˇ e gaˬ la maˇ oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ maˇ paˉ oˬ heˆ le. Taˇ loꞈ la ve hk'aˬ ma gaˬ oˬ ve awˬ lawn k'o, hk'a dehꞈ maˇ nehˆ naw ve teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ cawˬ heˆ leh le, caˇ laˇ maˇ g'a shawˍ heˆ ve htaꞈ pa taw shawˉ hpeuꞈ htaˇ ngaˬ k'awꞈ paoˇ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi taˇ loꞈ la taˍ ve le ธีรพงษ์ le ธีรพงษ์ kaꞈ 1000 baꞈ law mehˍ le ธีรพงษ์ kaꞈ. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ taˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve saˍ ma na vaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ le taˇ loꞈ la ve ceˇ le. Aˬ mvuhˬ yawˇ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a te daꞈ heˆ leh le. Aˬ mvuhˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pawˍ a laˇ k'o le, shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ htaˇ hk'aˬ nyiˇ baꞈ shaw g'a oˬ ve a shuˍ a shuˍ taˇ laˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ shawˉ hpeuꞈ htaˇ ngaˬ k'awꞈ g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ ma chaˇ nuˇ na yehˬ k'a kaꞈ 2000 baꞈ k'awꞈ taˇ loꞈ la law le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ teˇ hpaˍ hpu feu laˇ ve awˬ meh maˇ hto laˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ meh law a shaˍ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ paoˇ laˇ mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a oˬ ve le hk'a peu-eˬ shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paoˇ laˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, kanˉ te maˇ g'a leh aˉ hk'aw chehˇ a ve, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ taˍ-oˬ ceˇ. Zuhꞈ zuhꞈ k'o uˉ k'oˍ kaꞈ paw naˍ paˆ k'oˆ laˇ ve le. A loˬ, nawˬ hui a hkawehˉ jaˇ. Ngaˬ k'o zuhꞈ baˬ gaˇ ve caweh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ le, kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le. Yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ nyiˇ g'aˇ hu a ve, awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hu a ve htaꞈ pa taw le, kanˉ maˇ te k'o e maˇ g'a caˇ le. Maˇ heˆ law k'o lehˬ, สบายสบาย zuhꞈ kuiˬ awˬ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ laˇ k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ ve, zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ jaˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve zuhꞈ kaꞈ maˇ taˍ-oˬ ceˇ. Awˬ baˬ kaꞈ tawˆ e maˇ gaˬ, kanˉ kaꞈ te kaꞈ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, aˉ hk'aw teˇ zaꞈ ve teˇ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Zuhꞈ leh uˉ k'oˍ kaꞈ paw naˍ-oˬ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve hkawehˉ jaˇ le. Nawˬ hui a le ngaˬ hui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ g'a k'ai ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ maˇ jehˇ mehˍ le ngaˬ hui ve kanˉ leh. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le. Mvuhˇ yeˬ puiˉ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ mehˍ le. โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ k'o a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn cawˬ hehˉ dawˇ ve le. Aˬ ma k'oˆ laˇ ve nawˬ hui shaˍ leh, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui geh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ laˬ ve maˇ kaꞈ maˇ puiˉ mawˬ k'oˆ leh hto laˇ ve le. A loˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ shehˆ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo 31 nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ awˬ lawn k'o lehˬ, hiˉ ha pa le ha pa suhˉ teˇ nyi k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ mehˍ le. Suhˉ awˬ lawn k'o hiˉ naꞈ, suhˉ awˬ lawn k'o le ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ htaˇ law k'o, โทรศัพท์มือถือ hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ le. Internet teˇ hpaˍ cawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'a dehꞈ ca chehˇ a leh le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve ลงทะเบียน mehˍ le. Suhˉ pawˍ naꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ le suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi 31 nyi le. Yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le oˇ hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ luˇ piˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. A yiˇ uiˍ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ, taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ, ngaˬ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Ngaˬ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ le Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, taˇ luˇ piˇ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'oˆ e shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu te law le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Chaw pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ geh awˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, yaꞈ shawˉ kaꞈ g'awˬ laˬ ve, aˉ meh aˉ kaꞈ laˬ ve law, yaꞈ shawˉ ceh maˇ heˆ le. Aˉ meh aˉ kaꞈ lawˬ g'awˬ laˬ ve chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Co e cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Haˍ pa suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ, shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve law. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ e ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a faˍ taˍ cawˇ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ k'oˆ ma le, maˇ laˬ k'o maˇ laˬ te leh g'a laˬ laˇ k'o k'awꞈ laˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve aꞈ, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ oˬ ve lehˬ, teˇ ha ve aꞈ 40% taˍ leh 70% hk'a gaˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve maˇ jaˇ law le, teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัด teˇ hpaˍ law k'o le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ, จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ, เชียงราย, ลำปาง, ลำพูน, พะเยา, น่าน, ตาก, พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ le อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ เชียงใหม่ viˉ kaꞈ le, teˇ kaꞈ le le kaꞈ ca laˬ zuhˇ peuˬ ve leh mehˍ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ ca k'oˆ a laˇ k'o le, teˇ kaꞈ le le kaꞈ laˬ zuhˇ ve leh mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, ha pa suhˉ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh taˍ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ taˍ heꞈ law. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ puiˉ tuˬ le k'oˆ leh, na laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ heꞈ law le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te laˬ leh, shawˉ teˇ suhˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ behˇ huˆ taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ le. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60% ceˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70% ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ peuˬ leh shawˉ teˇ suhˉ, ha suhˉ peuˬ teˇ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ la leh le behˇ huˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ law le, Manˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇ miˬ, Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo teˇ diˬ meuˆ huiˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, Manˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taˍ awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ miˬ paˆ ve ceˇ le. Hk'aˆ hk'aw chaw kaꞈ awˬ baˬ tawˆ la maˇ gaˬ naˉ, awˬ baˬ awˬ kaꞈ hk'aˆ hk'aw k'awꞈ loꞈ e maˇ gaˬ, yaꞈ k'aw chiˆ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o le, miˬguiˬ yawˇ ce la ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh g'a faˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ taˇ keu heˆ mehˍ. Sawˉ pawˍ le, sawˉ pawˍ naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ 1 liˇ ve aꞈ 30 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Sawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Naˍ manˇ 1 liˇ ve aꞈ le, 1 liˇ ve aꞈ 30 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Naˍ manˇ ดีเซล teˇ moˍ maˇ heˆ mehˍ le. Naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ taˇ keu aˉ sheˍ le. Sawˉ pawˍ htaˇ e leh mvuhˇ hteˇ la paˇ htaˇ e leh ca keu e le 30 sa taˇ yawˇ yaꞈ la kaꞈ, naˍ manˇ kaˇ law k'o le, awˬ hiˉ liˇ g'a keu ve htaꞈ pa taw le, sawˉ pawˍ htaˇ e leh ca keu e mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sawˉ naꞈ law k'o โทรศัพท์มือถือ hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ mehˍ le. Ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi le โทรศัพท์มือถือ แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo mvuhˇ sawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ htaˇ taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ awˬ meh taˍ keu k'ai hpehꞈ ve naˉ le, sawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa mvuhˇ sawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ htaˇ แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ tuˬ awˬ pon le แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo 8 naˍ riˍ htaˇ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, sawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ laꞈ paˇ awˬ naˉ le 8 naˍ riˍ htaˇ le mvuhˇ sawˉ 8 naˍ riˍ htaˇ แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo แอปพลิเคชัน maˇ g'a, แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi maˇ g'a download veu laˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, loꞈ e kaꞈ maˇ k'awꞈ gaˬ-o law ceˇ, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le แอปพลิเคชันทางรัฐ chi kaꞈ jehˇ a ve ceˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o chaw yehˇ maˇ jaˇ e ve htaꞈ pa taw, ระบบล่ม ve ceˇ mehˍ le. ระบบ kanˉ maˇ te ve naˉ, jehˇ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma ระบบ kaꞈ le chaw yehˇ maˇ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, le แอปพลิเคชันทางรัฐ le chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ le แอปทางรัฐ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ. Hk'e k'o แอปทางรัฐ chi ve awˬ hk'aw lo le maˇ ลงทะเบียน sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ lehˬ ngaˬ hui แอปทางรัฐ k'oˆ ve chi โทรศัพท์มือถือ Play Store awˬ hk'aw lo download veu laˇ leh neˇ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ g'a ติดตั้ง heˆ ve yoˬ. ติดตั้ง peuˬ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ hui g'a k'awꞈ สมัคร le awˬ g'a k'awꞈ ยืนยันตัวตน heˆ ve mehˍ le. แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh nawˬ hui โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve chi ลงทะเบียน g'a ve le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ lawˬ tuˉ k'o naˉ le, แอปทางรัฐ download veu laˇ leh สมัคร tehˬ awˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ le mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ htaˇ law k'o, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ law k'o gu heh awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o le, aˉ nyi yaꞈ nyi leh g'aˇ hteꞈ tu la nawˇ la tiꞈ la nawˇ la ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ paˇ neˇ gaˬ laˇ k'o le, huiˉ jaˇ ve k'oˆ ma le, teˇ moˍ lonˉ hk'e te hpoˆ te nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hpoˆ te a laˇ ve htaꞈ pa taw, แอปทางรัฐ chi kaꞈ ล่ม ve ceˇ le. Hk'e k'o, yehˇ maˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ 7 naˍ riˍ taˍ leh le, jeˇ a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. แอปทางรัฐ chi k'awꞈ gu tuˬ yoˬ ceˇ, เวอร์ชัน teˇ pawˆ k'awꞈ update tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ 7 naˍ riˍ taˍ leh le, 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le jeˇ a tuˬ yoˬ ceˇ le. แอปทางรัฐ chi yehˇ maˇ g'a naˉ awˬ lawn k'o, โปรแกรม แอปทางรัฐ chi ve le, yawˇ jeˇ a tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ เวอร์ชัน teˇ maˬ k'awꞈ update ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui แอปทางรัฐ chi nawˬ hui สมัคร maˇ g'a, ยืนยันตัวตน maˇ g'a heˆ ve naˉ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, แอปพลิเคชัน le, แอปทางรัฐ chi ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˇ a heˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o 7 naˍ riˍ taˍ leh yaꞈ puiˉ haˉ 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ jeˇ a tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 11 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ lawn k'o, yawˇ hui update เวอร์ชัน peuˬ a laˇ k'o k'awꞈ hpaw a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o แอปไทยดี yehˇ hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ tehˬ tehˬ law k'o awˬ lawˉ peu le nawˬ hui แอปทางรัฐ leh แอปไทยดี chi le teˇ geh download leh awˬ สมัคร leh ติดตั้ง ve law k'o nga e jaˇ law k'oˆ ma. Chi awˬ ngaˬ awˬ to te a ve awˬ lawˉ k'o maˍ laˇ le, ngaˬ kaꞈ le แอปไทยดี awˬ hk'aw lo le สมัคร peuˬ heˍ leh naˉ le แอปทางรัฐ chi ve le แอปไทยดี yehˇ leh k'awꞈ สมัคร ve law k'o, ยืนยันตัวตน ve hpawˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ law te shaˍ law le, a tcuhˉ shaˍ law mehˍ le. Hk'e k'o แอปไทยดี awˬ lawˉ ngaˬ hui download leh ติดตั้ง mehˍ le. ติดตั้ง peuˬ hk'awꞈ nawˉ แอปทางรัฐ chi le แอปไทยดี ve รหัส teˇ pawˆ teˇ yehˇ leh แอปทางรัฐ k'awꞈ ติดตั้ง leh k'awꞈ สมัคร k'ai hpehꞈ ve law. Oˇ hk'e te k'o a tcuhˉ shaˍ law le. Hk'e k'o แอปทางรัฐ ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yehˇ htaˇ law k'o แอปไทยดี ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yehˇ htaˇ law k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ติดตั้ง maˇ g'a heˆ law mehˍ le. แอปทางรัฐ chi jeˇ a ve ceˇ le, yawˇ hui เวอร์ชัน teˇ maˬ k'awꞈ ปรับปรุง ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 10 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ lawn k'o yawˇ hui te peuˬ a laˇ k'o k'awꞈ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o chaw yehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ 11 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma le, loꞈ e maˇ gaˬ ve ceˇ, สมัคร maˇ g'a ve ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o, teˇ nyi ceh tiˉ ลงทะเบียน g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ 45 nyi teh a laˇ ve ceˇ le. Hk'e taw taw taˇ kiˬ le, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a yehˇ yehˇ teꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ maˇ peuˬ heˆ mehˍ. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve chaw, ha pa suhˉ teˇ nyi 8 ha pa taˍ leh, 15 nyi 9 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ awˬ yanˇ 45 nyi teh a laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ te maˇ g'a, shawˉ te maˇ g'a kaꞈ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi le, 15 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ naˉ le nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ yanˇ 45 nyi teh a laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 15 nyi 9 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ te maˇ g'a, shawˉ te maˇ g'a kaꞈ nyi ma taˇ kiˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ 45 nyi teh a laˇ ve htaꞈ pa taw le, 15 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ g'a te peuˬ ve naˉ le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui oˇ yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh บัตรประชาชน yuˬ leh le ngaˬ hui ลงทะเบียน ve naˉ, laꞈ sheh ลงทะเบียน ve teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ loꞈ e ve naˉ le. Aˬ teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ แอปทางรัฐ download g'a oˬ ve le, สมัคร g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, shawˉ naꞈ le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ htaˇ law k'o le แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tuˬ ve taˍ hpaw laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอป ทางรัฐ ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le shawˉ pawˍ hiˉ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve, ngaˬ kaꞈ na laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le, taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. Ngaˬ hui แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ cuˇ yaˍ รัฐบาล gu teh taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. Ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, hk'aˬ htaˆ taˍ hpaw tuˬ le k'oˆ k'o, 16 nyi 9 ha pa taˍ leh 15 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh, le yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh, le yaꞈ k'aw tuˉ k'aw taˇ juˇ k'ai le, mawˬ htawꞈ kaˇ tcuhˇ k'ai leh yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh a cuˇ yaˍ รัฐบาล caˉ daꞈ leh hpaw laˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ k'ai leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. 16 nyi 9 ha pa taˍ leh 15 nyi 10 ha pa htaˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve teˇ moˍ law k'o naˉ le, taˇ dawˇ haˍ le, teˇ moˍ le le g'a tuˬ law mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh ลงทะเบียน ve teˇ yanˇ law k'o le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ hpaw leh ลงทะเบียน hpehꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ-oˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le sa taˇ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve le, yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh บัตรประชาชน ka leh yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh ลงทะเบียน ve awˬ ti teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le chi teˇ hkui a cuˇ yaˍ รัฐบาล caˉ daꞈ teh taˍ ve le, 5000 kaˍ hpaˆ ceˇ mehˍ le. 5000 kaˍ hpaˆ hk'e caˉ daꞈ teh taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve naˉ le, chi teˇ hkui maˇ ลงทะเบียน hpehꞈ heꞈ le, 16 nyi 9 ha pa htaˇ taˍ ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve le, yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh baꞈ ka leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le, awˉ lawˉ teˇ kaꞈ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน k'oˆ ve chi kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a zuhˆ-e le 1722 kaꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ไปรษณีย์ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ le le 1200 kaꞈ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo 1047 kaꞈ hpaw leh awˬ ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo kaꞈ 1238 kaꞈ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve chi le ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve naˉ le hk'a peu-eˬ ธนาคาร ธ.ก.ส. kaꞈ 1238 kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ลงทะเบียน ve le yaꞈ k'aw juˇ บัตรประชาชน ka leh yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh ลงทะเบียน ve chi ve awˬ lawn nawˬ hui maˇ na cehˬ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ na daꞈ gaˇ ve law k'o, สายด่วนดิจิทัลวอลเล็ต 114 mehˆ le 24 naˍ riˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi ve htaꞈ te k'ai leh le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต walk in k'oˆ ve le chi ve awˬ lawn nawˬ hui na hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ a cuˇ yaˍ รัฐบาล te laˇ k'ai tuˬ law le. Hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ le, teˇ hpaˍ k'o dawˇ haˍ ve, ngaˬ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ g'a-oˬ hehˉ, 10,000 บาท hk'aˬ hk'e te g'a yehˇ tuˬ leh k'oˆ leh teˇ hpaˍ k'o dawˇ haˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ law mehˍ le. A cuˇ yaˍ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu teh a laˇ-oˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o naˉ le, 16 nyi 9 ha pa taˍ leh 10 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaˍ รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve awˬ ti ศูนย์ดิจิทัลชุมชน k'oˆ ve awˬ ti, ไปรษณีย์ saˉ naˉ kanˉ te kuiˬ awˬ ti ธนาคารออมสิน ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรประชาชน ka veu leh le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui กระทรวงดิจิทัล awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve chi le ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti hk'a peu-eˬ 5199 kaꞈ hk'e hpaw leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon เงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ve chi ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti hpaw leh le ลงทะเบียน k'ai k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a lo a heꞈ ve le, g'a lo a heꞈ ve 916 nyi htaˇ leh taˍ ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le teˇ pawˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve le, ทะเบียนบ้าน chi teˇ hkui ca tzuhˆ ve law k'o hpehꞈ heꞈ laˇ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ ngaˬ na laˇ ve le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ veu g'aꞈ ca veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi awˬ le ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh a hpuiˇ awˬ hk'aw lo ceh mawˇ pa g'a ve mehˍ le. Tawˇ pa haˉ te k'o ceˇ hehˇ awˬ yehˬ naˍ baꞈ nuˇ cawˬ leh awˬ to ceˇ maˬ chehˇ a k'o, ceˇ maˬ awˬ pa g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a mehˍ le. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ te yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo le mawˇ teˇ hpaˍ nuˇ g'a ca pai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le kanˉ te kaꞈ te leh yehˬ naˍ baꞈ k'o teˇ kaꞈ chehˇ a ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chaw paˇ awˬ na heꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ กระทรวงการคลัง hpawˇ awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve le yehˬ naˍ baꞈ chi teˇ hkui tzuhˆ hpehꞈ awˬ heꞈ laˇ k'oˆ k'o tzuhˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 บาท ve chi awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน เสร็จ htaˇ le awˉ lawˉ nyi nyi htaˇ g'a tzuhˆ ve ceˇ le. Tawˇ pa te k'o nawˬ sawˉ teˇ ha pa leh le k'awˇ ha pa htaˇ leh โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi ลงทะเบียน k'oˆ ve law k'o naˉ le chi teˇ hkui nawˬ hui yehˬ naˍ baꞈ teˇ hpaˍ tzuhˆ hpehꞈ heꞈ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ ceˇ haiˉ awˬ chehˇ a leh ceˇ maˬ awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ ceˇ maˬ awˬ yehˇ gaˇ ve law k'o naˉ le nawˬ hui tzuhˆ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน เสร็จ htaˇ le maˇ ลงทะเบียน เสร็จ htaˇ nyiˇ nyi le a laˬ hk'e nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ nawˬ hui tzuhˆ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ ve law k'o g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a ceˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ ลงทะเบียน laˇ k'o le teˇ pawˆ teˇ hk'awˇ mvuh chaw nawˬ yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh loꞈ e ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh nawˬ ve a hpuiˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mawˇ pa g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ na laˇ ve hk'a dehꞈ na le yaꞈ puiˉ haˉ le yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ hpehꞈ awˬ ceˇ le nawˬ hui โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต maˇ ลงทะเบียน เสร็จ htaˇ g'uˇ suhˍ le a laˬ hk'e teˇ nyi nyiˇ nyi htaˇ le tzuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le nawˬ hui ลงทะเบียน ceˇ le oˇ hk'e te ve law k'o hpehꞈ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ tawˇ pa te k'o le sawˉ ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ ลงทะเบียน k'oˆ k'o naˉ le 31 nyi 8 ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui yehˬ naˍ baꞈ haˆ g'a tzuhˆ heꞈ ve yoˬ le. Maˇ ลงทะเบียน เสร็จ htaˇ awˉ lawˉ teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo haˆ g'a tzuhˆ heꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ ve kaꞈ le a hpuˇ k'ai tuˬ maˇ loˍ le nawˬ hui แอปพลิเคชัน le Thaidee k'oˆ ve oˇ ve download veu laˇ leh ติดตั้ง ve law k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ g'a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo te g'a ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'o teˇ kaꞈ chehˇ a naˉ le awˬ to k'o teˇ kaꞈ kanˉ te caˇ chehˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ leh le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve chi yehˇ gaˇ ve law k'o le nawˬ maˇ ลงทะเบียน เสร็จ htaˇ g'uˇ suhˍ teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo haˆ g'a tzuhˆ heꞈ htaˇ e leh ลงทะเบียน ceˇ le tzuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ e ลงทะเบียน k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o nawˬ hui ลงทะเบียน peuˬ aˉ k'o lehˬ nawˬ ve hk'awˇ mvuh chaw nawˬ ลงทะเบียน ve hk'aˇ suh k'ai oˬ ve ceˇ le. Yehˬ naˍ baꞈ a hpuˇ nawˬ hk'aˬ kaꞈ chehˇ k'o kaꞈ k'ai oˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve, yehˬ naˍ baꞈ chi teˇ hkui tzuhˆ k'o hpehꞈ heꞈ laˇ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Tzuhˆ hpehꞈ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ ลงทะเบียน เสร็จ g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ nyiˇ nyi awˉ lawˉ haˆ g'a tzuhˆ heꞈ ve yoˬ le. Tzuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ e leh ลงทะเบียน ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ ve sa taˇ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ le kanˉ te caˇ ve naˉ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ a. Teˇ kaꞈ kaꞈ ต่างจังหวัด hpawˇ kanˉ te caˇ chehˇ ve maˇ jaˇ. Hk'e k'o โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต mawˇ pa caˇ ve chi kaꞈ le yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh shawˍ ve k'oˆ ve law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ maˇ ลงทะเบียน เสร็จ htaˇ le awˉ lawˉ teˇ nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ htaˇ e leh ลงทะเบียน ve law k'o hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve ngaˬ kaꞈ sa taˇ hk'awˇ mvuh maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui aꞈ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi กระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te paˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ sa taˇ piˇ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, sa taˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ ngaˬ dawˇ leh ngaˬ k'oˆ a ve sa taˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล leh sa taˇ maˇ piˇ la k'o le, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, yehˬ naˍ baꞈ chi teˇ hkui tzuhˆ hpehꞈ ve ceˇ le, tzuhˆ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve maˇ ลงทะเบียน sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ tzuhˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ g'a tzuhˆ ve ceˇ mehˍ le. Tzuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ลงทะเบียน ceˇ le. Chi kaꞈ กระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te chehˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve awˬ lawn yoˬ. A lo k'oˆ maˍ peuˬ htaˇ gaˬ k'o hk'a caweh hui yoˬ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve a, g'a yehˇ tuˬ hehˉ leh a ceˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve 50 50 ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ piˍ pa maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ le yawˇ hui te k'ai taˍ ve hk'aˇ suh yawˇ hui paoˉ hto laˇ ve hk'aˇ suh law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ shiˍ naˉ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ ve chaw ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shu piˇ laˇ k'oˆ k'o le, ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ hpu loˍ ve le, a shu kaꞈ hpu loˍ ve le. 10000 baꞈ ve chaw haˍ g'awˇ yaˇ awˬ pon law k'o, maˇ oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ sha paw sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, maˇ maˇ naˉ le chi maˇ ehˍ hk'e le ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haˍ g'awˇ yaˇ awˬ pon law k'o, 10000 baꞈ ve chaw awˬ hpfuhˇ cawˬ ve mehˍ le, maˇ jaˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, chaw yaˇ kaꞈ hpu awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hpfuhˇ maˇ shu daꞈ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, sa taˇ hk'a lehˬ law na leh, shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh neˇ hui geh ve law k'o, ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. G'a maˇ g'a ve chaw ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ 22 nyi k'aw ha pa htaˇ law k'o le, shiˍ hpehꞈ ve ceˇ le. 22 nyi k'aw ha pa htaˇ law k'o, shiˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve g'a maˇ g'a ve chaw 22 nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ le, บัตรประชาชน ka veu leh le, yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ leh hpaw a kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ a lo laiˉ g'aˇ kaꞈ teˇ na loꞈ la ve le, แอปทางรัฐ สมัคร maˇ g'a ceˇ, maˇ g'a oˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui maˇ g'a heꞈ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ huˉ aꞈ heꞈ ve ceˇ mehˍ, huˉ aꞈ heꞈ ve ceˇ le. 10 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ สมัคร a nyi le, k'awꞈ ลงทะเบียน a nyi le. Hk'e k'o, sawˉ teˇ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ลงทะเบียน ve 15 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ le, awˬ yanˇ 45 nyi hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ maˇ g'a kaꞈ sawˉ a yehˉ te k'ai kaꞈ hpehꞈ aw le. Hk'e taw taw nyi ma taˇ kiˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, teˇ yehˬ k'a le, teˇ yehˬ k'a le, awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ kaꞈ g'a hpehꞈ aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw leh awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ leh awˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ leh htaiˇ ve baˆ cawˬ leh htawnˍ hk'aw maˇ hkaˇ ve law k'o naˉ le. Hk'e te leh โครงการ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการ te laˬ taˍ ve htaꞈ le maˇ te hpiˆ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw law k'o, ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ ve ngaˇ sehˉ baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve a suhˍ meunˍ baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ ve law k'o le, ngaˬ hui โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. G'a maˇ g'a ve 22 nyi k'awˇ ha pa htaˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh a ve law k'o le, neˇ hui kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ ngaˇ g'aˇ le ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ma g'aˇ hteꞈ tu leh g'aˇ hteꞈ na loꞈ la maˇ jaˇ ve sa taˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o te heˍ leh teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ, ธนาคาร hk'aw hpu 50 baꞈ cawˬ ve chi chi teˇ hkui ca tzuhˆ e k'o hpehꞈ aw laˇ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ hpehꞈ aw mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 31 nyi 3 ha pa taˍ veu laˇ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu 50 baꞈ hk'aˬ saˇ ve cawˬ ve law k'o maˇ hpehꞈ aw mehˍ le, maˇ hpehꞈ aw mehˍ. Awˬ yanˇ leh awˬ mehˍ chi teˇ hkui ca tzuhˆ e kaꞈ nawˬ ve ข้อมูล chi le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui chehˇ g'a ve le. Hk'e k'o maˇ hpehꞈ aw naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve 3 ha pa g'uˇ suhˍ, 1 ha pa 2 ha pa awˬ hk'aw lo cawˬ jaw ve law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ, oˇ htaˇ maˇ shawˍ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o 31 nyi 3 ha pa taˍ veu laˇ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve ceh tiˉ shawˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve teˇ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ le chi teˇ hkui le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ yaꞈ na laˇ ve le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve ngaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te keu a ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca k'awꞈ k'oꞈ e leh na kaꞈ hpehꞈ aw le awˬ lawn k'o, teˇ nyi ve a 10 g'aˇ te loꞈ la k'o 10 g'aˇ, oˇ ve a teˇ hk'awꞈ chehˇ law k'o kanˉ maˇ g'a aw law mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'e shawˍ law k'o naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui nawˬ hui leh awˬ ngaˬ pawˆ k'ai a ve hk'a dehꞈ maˇ na heuˆ maˇ na g'a maˇ na cehˬ ve law k'o kaꞈ, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ le ngaˬ คลิปวิดีโอ chi suhˉ chi suhˉ te keu a ve teˇ hpaˍ cawˬ le nawˬ hui loꞈ e leh ca k'awꞈ na nyi mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve cawˬ le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ e leh ca g'aꞈ na hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi tuˬ cawˬ heˆ le naˍ, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve awˬ lawn le. Le sawˉ naꞈ law k'o hiˉ naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. โทรศัพท์มือถือ hk'a dehꞈ kaˇ leh gu hehˇ a loˍ naˉ le. แอปทางรัฐ sawˉ naꞈ teˇ pawˆ tiˉ สมัคร leh sawˉ naꞈ teˇ pawˆ tiˉ ลงทะเบียน kaꞈ hpehꞈ aw le. แอปทางรัฐ kaꞈ 15 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ nawˬ hui สมัคร hpehꞈ ve yoˬ le. ลงทะเบียน kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. 15 nyi hk'a gaˬ naˉ le โทรศัพท์มือถือ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve ลงทะเบียน ve le awˬ yanˇ 45 nyi hk'a gaˬ teh a laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o nyi ma taˇ haw, nyi ma taˇ kiˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ mawꞈ htawꞈ kanˉ hti daꞈ leh chaw suhˉ chaw naˬ ve maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ htawꞈ kanˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ liˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 shaˍ tiꞈ te mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ อำเภอดอยสะเก็ด le nawˬ le อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โรงงาน ถังขยะ leuˆ ve โรงงาน chi awˬ piˇ nuˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Nawˬ ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ taˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Laiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ maˇ g'a-o ceˇ awˬ piˇ nuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi le อำเภอดอยสะเก็ด awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh le leꞈ te leh ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ geh awˬ le awˬ lawn ca taiˍ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o awˬ piˇ nuˬ ve le chehˇ maˇ g'a-o ceˇ mehˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ อำเภอดอยสะเก็ด awˬ hpawˇ naˉ le โรงงานขยะ cawˬ ve le ขยะ te baˬ ve cawˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ nyuˬ ve jehˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ le. Naˬ kaꞈ naˬ hpehꞈ lawˬ lawˬ k'ai ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ liꞈ te leh le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ geh awˬ ca taiˍ ve ceˇ le, ca taiˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le ka mui hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ a cehˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ haw jaˇ ve teˇ ha pa hpehꞈ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ka mui hpawˇ ve 3 hk'a di tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o พรรคก้าวไกล naˉ le, yuˇ tuˬ naˍ maˇ yuˇ tuˬ ve naˍ le, พรรคก้าวไกล jehˇ tcuh tuˬ naˍ maˇ jehˇ tcuh tuˬ ve naˍ le, chi ve ศาลรัฐธรรมนูญ jiˬ chiˆ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi hiˉ ha pa htaˇ พรรคก้าวไกล le, พรรคก้าวไกล chehˇ hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ naˍ le, ha pa suhˉ suhˍ nyi hiˉ ha pa htaˇ ศาลรัฐธรรมนูญ jiˬ chiˆ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le 21 suhˉ 14 nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o le, peuˬ laˇ ve hk'a di cawˬ ve le, ngaˬ hui นายกเศรษฐา le hk'a di cawˬ taˍ ve le, chi ve awˬ lawn kaꞈ le 14 nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o jiˬ chiˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le ศาลรัฐธรรมนูญ naˉ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, 19 nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o le, htaˆ siˍ awˬ lawn kaꞈ teˇ pawˆ ศาลอาญา le, k'awꞈ jiˬ chiˆ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A lo hiˉ ha pa chi ka mui a hpawˇ hawˬ jaˇ law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ gaˬ la ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve a laˬ taˍ sawˉ te leh le, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ naꞈ a laˬ taˍ hiˉ naˍ riˍ htaˇ ประเทศไทย a laˬ taˍ g'awˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ taw nehˉ ceh tiˉ g'awˬ taˆ k'oˆ leh liꞈ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, nuˇ awˬ le เลขาธิการ le พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve นายเหวียง ฟุ่มจ๋อง k'oˆ ve le suh ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, Vietnam mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ htaꞈ nyi ma teˇ geh luˬ ve naˉ le, Vietnam mvuhˇmiˬ chaw geh teˇ geh nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ maˇ k'o mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ, mvuhˇ shawˉ naꞈ hiˉ naˍ riˍ htaˇ le ประเทศไทย k'a leh a laˬ taˍ g'awˬ taˆ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ ประเทศไทย k'awꞈ k'a leh a laˬ taˍ g'awˬ yaꞈ ve yoˬ le. G'awˬ taˆ htaˇ teˇ kuiˬ ceh tiˉ g'awˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, chi kaꞈ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve เลขาธิการ le พรรคคอมมิวนิสต์ le นายเหวียง ฟุ่มจ๋อง k'oˆ ve suh ve htaꞈ pa taw le, yawˇ geh teˇ geh nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ta kaꞈ le, a laˬ taˍ teˇ taw nehˉ ceh taˆ leh nyiˇ nyi le teˇ geh nyi ma luˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ kawˆ jaˇ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ meh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh miˬ kaꞈ paˆ jaˇ law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ a cehˉ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ taw taˍ ve hkui teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ ve a hkiˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, chi teˇ hkui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hpawˇ feu laˇ taˍ ve lehˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ มณฑลหูหนาน k'oˆ ve awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh miˬ paˆ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ htawˇ kaꞈ teˇ laˬ teˇ sehˉ ngaˇ meunˍ g'aˇ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve lehˬ le, hehˉ paˍ hpu awˬ hiˉ laˬ yuˬ a ceˇ mehˍ le. Htaiˇ hpu law k'o, a laˬ hk'e sehˆ meunˍ laˬ hpuˇ hk'e luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ พายุไต้ฝุ่นแกมี k'oˆ ve teˇ diˬ chi le มณฑลหูหนาน teˇ taw hpawˇ loꞈ e ve jaˇ ve law k'oˆ ma le, chaw kaꞈ suh leh muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha k'aˉ jaˇ le. Nuˇ awˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e te leh hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, chi teˇ hkui Kaoˍliˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve le ประธานาธิบดี le Kim Jong Un kaꞈ haw loꞈ k'oˍ tcuhˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nyi leh ga piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nuˇ awˬ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ ve nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ awˇ hiˉ yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ. Hk'e te leh muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve kaꞈ teˇ meunˍ hiˉ hiˉ lai hk'e iˉ kaˆ htuꞈ baˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ nuˇ awˬ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ mehˍ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw le India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ paˆ te pehˍ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ ve iˉ kaˆ tuˬ pehˍ ve 150 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh mehˉ a ve kaꞈ le 187 g'aˇ hk'e cawˬ a heꞈ ceˇ. Mehˉ a ve ca maˇ mawˬ heꞈ ve naˉ le, naˬ ve kaꞈ 100 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ suh maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve a laˬ taˍ kaꞈ nyiˇ nyi hk'e teˇ taw nehˉ ceh g'awˬ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Suh ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh nyi ma luˬ ve ceˇ le. A loˍ laiˉ mvuhˇmiˬ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw chaw suh chaw naˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ. Luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve teˇ hk'ehꞈ tuˉ k'o maˇ gaˬ heꞈ naˉ le. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh maˇ puiˉ puiˉ-eˬ chi hk'e teˇ te laˬ ve law k'o lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ le, sa taˇ hpawˇ laiˉ law nyi ve law k'o kaꞈ, ha k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ cawˬ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e-oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ 100% ve awˬ hk'aw lo 20% chaw, chaw mawˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh chaw mawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ leh le kuˬ eˬ hk'oˆ awˬ zaꞈ leh tu maˇ gaˬ, a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a, tzuhˇ piˉ aˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ g'a le. Hk'e k'o g'a nyi haꞈ shaˉ tzuhˇ hk'ehˇ g'a toˆ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve law ceˇ. Shaˍ te k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a laˇ k'o naˬ leh hk'e te zuhꞈ a laˇ k'o le kuˬ eˬ hk'oˆ ceh zuhꞈ ve chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ nyi haꞈ shaˉ paˍ chaw teˇ hpaˍ hk'a caweh tuꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ mawˇ heꞈ htaˇ kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ceˇ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ nyi shawˍ caˆ ceˇ mehˍ. Chaw yaˇ chaw le a shaꞈ gaˬ la laˇ k'o, peuˬ laˇ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ hk'e le tiˉ maˇ heˆ awˬ lawn ceˇ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ hk'e le tiˉ maˇ heˆ awˬ lawn ceˇ. Hk'e k'o naˬ kaꞈ naˬ hk'e jaˇ ceˇ, a naˬ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o chaw mawˇ mawˇ a laˇ k'o le, a shaꞈ hk'aˇ suh awˬ te, a shaꞈ hk'aˇ suh le awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ e leh, a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve law k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ 70 80 gaˬ kaꞈ hehˇ cawˬ heꞈ mehˍ. Chi beuꞈ chaw mawˇ chi kaꞈ maˇ mawˇ jaˇ le awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le maˇ mawˇ jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ le teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le Facebook fan page hpawˇ kaꞈ a laˬ hk'e 1800 g'aˇ kaꞈ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh YouTube hpawˇ kaꞈ 774 g'aˇ chehˇ a heꞈ law le chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve comment kaꞈ g'aw leh le awˬ leh meuˇ hpawˇ cawꞈ naˍ awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve law k'o, le haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na heꞈ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ te mi caˍ ti sa maˇ miˬ te cawꞈ naˍ leh mawˇ pfuhˇ hehˇ ve awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve law k'o, le hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le suhˆ geuˬ naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ caˆ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve awˬ pon le hkeh la law mehˍ le. Yehˇ a nyi le maˇ yehˇ a nyi k'o maˇ shiˍ le shu hk'aˬ ma k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ yehˇ a nyi k'o maˇ shiˍ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le laiˉ g'aˇ kaꞈ daꞈ a hkeh awˬ lawn k'oˆ leh le yehˇ peuˬ aˉ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ la chehˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawꞈ naˍ ve le kanˉ te ve ti mi caˍ ti k'awꞈ k'awꞈ te k'o cawꞈ naˍ mawˇ pfuhˇ mawˇ taˆ hehˇ k'o le cawꞈ naˍ awˬ caˆ awˬ ma naˍ ve law k'o le yehˇ a nyi mehˍ le. Hkeh awˬ le chaw bawˆ sehˉ tuˬ ve teˇ yanˇ hk'e te leh uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ve le migraine hpehꞈ ve law k'o naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ to maˇ chehˇ sha leh naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ awˉ lawˉ g'a shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le YouTube hpawˇ 771 g'aˇ gaˬ ve ceˇ awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ daw k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh caꞈ kaw k'oˆ leh saˍ laꞈ ma สวัสดีค่ะ saˍ laꞈ ma zuhꞈ leh naˍ ve ceˇ zuhꞈ muiˉ k'aoˍ le naˍ. Naˍ meuˍ e kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ caꞈ haˉ cawˬ laˇ. Taˍ van kaꞈ le caꞈ mvuhˇ Laˇ huˍ kaꞈ Oppo Mini One Vivo kaꞈ le สุรพงษ์ k'oˆ leh mehˆ a e hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˇ mawˬ ceˇ. Aˉ nyi kaꞈ laˬ le chi teˇ hkui kaꞈ laˬ ve maˇ puiˇ heꞈ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ laˬ chehˇ heꞈ le. Aˉ meh aˉ kaꞈ laˬ yaꞈ nyi kaꞈ laˬ Teˇ hkui hk'a gaˬ laˬ ve maˇ puiˉ mawˬ e le. Yaꞈ nyi teˇ nyi duiˉ duiˉ hk'e g'awˬ te laˬ leh le, ตะวัน สุรพล มินิวันทิตา ภูมิสิทธิ์ อลิชา le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. ประพันธ์ k'oˆ leh, Laˇ hpu awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Sehˆ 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 kaꞈ le, nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve Laˇ huˍ k'oˆ leh le, ponˬ naˉ k'oˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ yaꞈ puiˉ ceˇ e le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ g'a kaˇ ve, naˍ miˇ lawˇ sha kaꞈ le, hpaw liˇ aˉ yaꞈ ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ กีฬา nyi chehˇ ve ceˇ, กีฬาโอลิมปิก tawˆ chehˇ ve mehˍ le, กีฬาโอลิมปิก nyi chehˇ ve ceˇ. Internet maˇ cawˬ leh maˇ g'a na ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve suhˉ nyi htaˇ kaꞈ laˬ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ maˇ puiˉ heꞈ ceˇ. Awˬ viˉ ma รัชนีกร k'oˆ leh le, Win Love caˍ daꞈ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Aˉ hpehꞈ Vivo le, hui hk'e le maiˍ hpawˇ kaꞈ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve sehˆ nyi gaˬ-oˬ ceˇ. Le awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh, caˇ yawˬ caˍ leh kaꞈ le, Vivo, Vivo, Hope Co kaꞈ caˍ heh Laˇ huˍ ma kaꞈ DV, awˬ viˉ ma na taiˉ ca de kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Leh le Facebook fan page hpawˇ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ jehˇ ceˇ maˇ puiˉ ceˇ mehˍ le. สวัสดี saˍ laꞈ ma ceˇ, สวัสดีค่ะ le. Na chehˇ shawˍ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ viˉ ma na shawˉ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ สบายดี le, aˉ vuˬ kaꞈ le awˬ bon jaˇ. Suhˆ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ kaꞈ le สวัสดี อากาศหนาวมาก ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o gawˬ ve yoˬ le. San Francisco hpawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ. Le a pa caꞈ lo San Francisco hpawˇ kaꞈ le, nyiˇ kaw k'o ส่งฟรีไหมคะ, ส่งฟรีค่ะ le, สองขวดขึ้นไปส่งฟรีนะคะ le, ระบบปลายทาง kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, ส่งฟรี yoˬ le. Ca meuiˉ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˆ ve ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ma mvuhˇ miˬ paˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ le, Htaiˇ mvuhˇ miˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ naˍ liꞈ tawˇ yaw ve chi maˇ nga law mehˍ. Huiˍ jaˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ G'uiˬsha awˬ bon